Tak mňa samozrejme mrzí to, že vlastne z tohto zápasu odchádzame porazený, pretože musel sa asi divákom tento zápas páčiť, pretože bol hodne otvorený a snažili sme sa tak, jak my, tak super samozrejme o to, aby sme dokázali tento zápas vyhrať. Bolo vidno, že hráme na víťazstvo a to ma samozrejme mrzelo, pretože treba hrať na víťazstvo a tomu z toho na to tlačím, ale ten zápas chcel trošičku takticky lepšie zvládnuť, pretože hrali sme hodinu doplných v tom druhom polčase a otvárali sme priestory a pokiaľ samozrejme hráme v Liberci, hráme vonku, tak tá defenzíva a ofenzíva by mala byť trošku vyvážená. A nám samozrejme tí halvy hodne otvárali priestory a chodili sme s veľkým počtom hráčov nahoru a tým vlastne sme umožňovali Libercu na domácej pôde chodiť do bajkových situácií a bohužiaľ ani celkom z bajkovej situácie, pretože bolo to po chybe Drexy. Drexy, kde tú loptu mal odkopnúť, vlastne hráč šiel sa na bránu a dal gól, takže to nás mrzí, pretože za stavu 0-0 by sa to nemalo stávať a už predtým situácia bola taká istá, takže mrzí ma, že sme aspoň nezískali Liberci bod, pretože sme mohli samozrejme nejakú sériu ťahať, ale musím sa dívať dopredu a zvládnuť najvyšší zápas doma. Pro nás to bylo nesmírně těžké utkání proti silnému soupeři, který vlastně sem přijel, čtyři zápasy, čtyři výhry v pohodě na vítězní vlně. Takže jsme měli určitě respekt z toho soupeře. Nicméně si myslím, že první poločas, takový spíš vyrovnaný souboj, řada nepřesností na obou stranách. A ve druhém poločase musím souhlasit s Romanem tady, že ta hra byla otevřená nahoru dolů. My jsme trpělivě čekali na tu šanci, která potom nakonec přišla a z toho jednou breaku vlastně jsme ten zápas zvládli, i když musím přiznat, že soupeř tam měl řadu taky příležitostí, který mohl proměnit, ale my jsme byli šťastnější a ten gól jsme dali, tak proto jsme vyhráli.